Donc, salut l'équipe. Donc, moi aujourd'hui je teste les Bretts saveur pizza au feu de bois. Donc, je vais le produire. Alors, à l'aspect, ça sent vraiment la pizza, vous savez, la bonne pizza de pizzeria, c'est-à-dire ça sent le levain. On a aussi des herbes, plutôt origan. Ouais, c'est ça, ouais. Origan, oignon en poudre, persil, donc ça sent vraiment la pâte à pizza fait maison. Et vous voyez à l'aspect, on voit il y a des petites herbes dessus, de la petite persillade sur la chip, donc ça c'est toujours un plaisir, donc je vais goûter pour vous. Mm. Mm. Ça sent vraiment la pizza. Mais c'est sur une chips, du coup c'est un peu contre-intuitif, vous voyez. Donc je donnerai la note de